Y bueno amigos, ¿cómo están? Yo sí estoy bien. ¿Ustedes cómo andan bien? Pues espero que estén bien. Y estoy en una partida de Craft, man. ¿Cómo que se llama el otro? Que ya se te olvidó. ¿No te acuerdas del...? No, el Super Bear ese. El Brad. Sino que yo me salí porque como escuché como un sonido de cueva. Yo decidí salirme porque no, eso me asusta. Me asusta mucho ahí. ¿Cuál era? Era el blanco. Era el blanco ese. Se ve un poco feita. Está bien. Era un televisor. Estabas en mi primera casa. Un espacio para la puerta. ¿Sube? Ay, no. Ya. Bueno. Ya empezaron los sonidos de cueva. Ya. Es que nunca puedo jugar Minecraft tranquilo. Porque enseguida voy pensando en los sonidos de cueva. Déjame ponerle Ponla aquí, ¿ves? Ahí. este espacio para la puerta. Pero no levante la piedra de la puerta. Ahí. Ahí está bien. Ahí está bien. Ponla ahí donde está ahorita. Sí, está bien. Sino que tú harías así porque la mano la tienen que tocar ya. El hueso, Daniel, ¿dónde la inventaste? El hueso, loco, ey. O si quieres poner ahí una ventanita. Bueno, está bien, Daniel Civi, Godivi, mantente tranquilivi, no te aceptivi, por un sonidivi, Divi. Va a ser mi primera casa de ¿Qué parte de aquí? Está. Lo maté de un solo. Voy a poner luz acá. Que no se vea oscuro. Listo. Anda, puse. De pronto otro día le hago mejor. Vamos a colocar todo el piquín. No sé, solamente una partecita. La mitad. Y parece que me rompí algo más. No fuera de que fuera nada puesto de arriba y ya. Dani, ven acá. ¿Qué? Para poder calmarte. Ja, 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 ja. Hey. Ta. Cabe. Ya.
A ver si escuchan los sonidos. Es más, lo voy a dejar mudo. Voy a dejar el volumen que no se escuche. ¿En serio te da miedo eso? Y hay un creeper Sí. que te está chismoseando que está haciendo tu casa ahí. Ah. Sí, porque lo escucho y enseguida me salgo de ahí. Me salgo del Minecraft. De mí. Sal para afuera para y tu casita. Por has puesto una ventana, está todo cerrado. Ah, sí. Espera ahí. Es que eso era lo que iba a hacer. Hey. Dile un día a Mario que te haga una casita. En enero. Ya que tú en diciembre está donde tus abuelos. Sí, en enero 30, cuando llueve. ¿Cuándo cumples el 6? 10 de enero. Ay, no, ni para festejar el cumpleaños aquí. Bueno, si quieres tú puedes ir allá No, o vengo acá para festejar el cumpleaños. A meterle. No, güey. sí. Sí, claro. Hay hueco. ¿Te has dado cuenta del hueco? Nada, de pronto todavía la voy a mejorar. O sea, esta va a ser mi primera casa. Voy a tener 2 casas. Ay, que no se va. Está. Ah, hey, hey, hey. Está quedando bonito. Ya te digo, voy a buscar un gatito que me acompañe. Yo creo que está en la parte donde dice que huevos. No, Nada, de no.
Ya. Hombre, este está maluquito. Y Daniel que lo arranca, ¿qué? Tienes que matarlo si no te gusta. Pero vas a tener unos bonitos. Mátalo. Ay, Daniel, si hacen unos bebés. Ay, sí, eso es lo que voy a hacer. Por eso voy a matar. No. Pon otro, no, mejor no. No pongas otro. O sea, pon otro, es que lo malo que tienen que tener como una espada. Ya, ahí está. Vamos a matar los demás. O si quieres dejar eso todo como la mamá y el papá. Claro, ajá, dale. Pero si, bueno, no sé, si tú quieres. Voy a decir que si quieres mata uno porque son igualitos. Pero bueno. Pues rápido. Que se salen. Hey. Yo estoy en mi casa por fuera. Está bien. Hazle el techo como un poco salidito. O sea, ¿cómo así? Salido. ¿Cierto? Míralo, mira el gato ahí. Dale, solo Daniel iba a arrancar Así me pasa a mí entre veces. O sea, tú dices así. No, así, mira, pero. O sea, no te lo hace, yo sé que ni quieres. O sea, hace como el techo. Así que, salido, así que. Si tú quieres, no sé. No, mejor lo voy a hacer así. Esto va a tomar un largo tiempo. Sí, yo sé, ya lo haces así. Una puntita. Pero eso sí. Tranquilo, luego lo voy a hacer así. Guau, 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 guau. Lo hubieras dejado ahí porque después tenías que. Ah, ya. Tum, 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 sa, sa. Sí. Aquí hay que hacer a la loca. Te iba a poner abajo solamente para poner arriba. Sí, claro. La loquita. Acá no me lo quito, ¿verdad? Porque como le han dado puesto a abrir. Pero quita el muro ese de ahí. ¿Qué haces con ese muro ahí? Ay, lo va a romper. Ese es el techo. Yo pensaba que era que. Ay, pensaba que se te habían perdido. Bueno. Te vamos a ponerle un poco de luz aquí. Tiene cuadro, tiene. Para déjame calcular. Un bloque. Un bloque. Oye, no está tan oscuro. Ya sí lo vas a dejar.
Realmente hubiera puesto uno en el medio. Ay, no, yo creo que los gatos se salieron. No. Y un zombie. Lo vas a arrancar. Tiene de cerca. Además, ese está bien la cena, pero de todas maneras mata. Pero si se mata a los gatos. Ey, Los gatos se salieron. Mira adentro, mira adentro. ¿Cómo vas a arrancar zombie? Mira adentro, hay dos gatos iguales. Ey, ¿tú sabías que estos te lo voy a robar? Corre. Corre para allá, corre. Es que esos gatos no son iguales, solamente que yo había generado varios gatos iguales, casi iguales a esos. Antes de hacer mi casa. Los gatos no se han salido. Están ahí. Ey, tú sabes que te lo puedes robar. ¿Sabes cómo? Sí. No, mentira. Entonces, ¿dónde está la cuerda? Que tú buscas que voy adentro de ahí. Ah, ya sé. Dale. Yo vi como algo rojo ahí que estaba como embolladito ahí. Cuerda. Por puerta. Lo voy a coger. Eso sí. ¿Cómo que era? Ya ni me acuerdo. Creo que lo cogí el día. Se me olvidó. Ya no me acuerdo. Ay. Creo que eso te salía y que algo ahí. Mira. En este Minecraft como que no hay que apagar. Ahí. Ay. Es que eso se mueve mucho. Creo que era. Ay, sí, que lo tiene el esqueleto. No, y lo mato. Pero ella va acá. ¿Con quién estás yendo? Que no. Ay. ¿Con quién vas? Bueno, que déjala así entonces. Bueno, ¿sabías cómo decorarla en tu casa? Solamente es un momentico. Bueno, Sí, ya voy. no, justo en el mejor momento. ¿No le quieres que te lo haga aquí? Sí, va a la puerta que se salen los gatos. Voy a, güey. Y se entran los zombies. Mira. Oye, señora, se quedó uno bugueado ahí. Eso es esto. Te lo puedo hacer, Daniel, porque tú sabes que la abuelita. Bueno, gracias. Eso es una mesa, ¿sabías? Lo que es como un cuadro. Voy. Busca armaduras. Bueno, Le pones algunas armaduras, la pones completa, le pones, bueno, esto, pones esto, pones esto, pones esto, falta algo, esto, ya está. Eso se lo ponen. Se van equipando, equipando. ay, Y después bien. pones otro y si quieres lo pones azul, ese dorado, azul. Bueno, Puedes hacer así. Oye. Vamos bien, Daniel. bueno, Bacano. chao. Ven para acá, ven. Ven, que te estoy hablando. No va a entrar, zombie. No te voy a dejar entrar. No te voy a dejar entrar. Y bueno, amigos, si les gustó el video, denle like, suscríbanse y comenten si les gustó. O sea, ¿qué les pareció? Comenten. Y ahí les tengo el link para
para descargar este juego de Craftman. Tú quédate ahí. Y para que lo descarguen en la Play Store. Ya se está haciendo y puedan jugar. Pues claro, aunque mi casa está bonita, pero no del todo, porque la hice un poco feita. El zombie se está quemando, pobrecito. Así que amigos, me despido. Así que pues bueno, chaito, chaito, suave, suavecito. Nos vemos pegando, quito.